Etu para etu tiak, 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 tiak khali. Etu jaga para oh, to ponchi kena wing jabole ekta bonai. Etu Japhalong te ama khan pongcha time te kunba chokri khan extra paile kiman bhal. Kote ase? Hi, Gobina. Kote ase koa? Hey, hey. Ha. Yate ase. Aise na? Aise tu bi. Kana ghuri ghuri kena tai bishi dukh paise aji. Etu saal 2024 saal nimite first welcome kuri kena ami video ekta dali dise ja kali. Etu brother Changmang logote ekta gana kuri dibi koi kena request kuri kena apni khan opor te ekta gana kuri kena dekhai dise. Bhabna kuri ase etu saal notun nimite 2024 laga first vlog hobo. Ama khan bishi manu para dikhi thakibo aro bishi manu para jani kena ahi thakibo. Mister PKL koi kena etu Nagaland pura te berai ase. Etu bicycle loi kena tai duijun logot olop kotha khan kuribo. Brother Chawang, etia apni khan ke koa laga Mister PKL. Ere ase, most welcome. Mon ta aha to bishi khushi paise. Chalo, chalo. Thank you, thank you, thank you. To moi bi iman enjoy ase aro. Hoi na? To aji to apni ke loi kena brother moi jun ba kote hoile bi loi kena explore kuri dibo. Na? Ama khan kinaka enjoy kuribo apni khan ke dekhai dibo. Chalo. Bishi manu para comments kuri thakisile, ja kali laga, apni laga gana to bishi mitha ase koi kena. Aro kuri dibo de gana. Ami to gana nokura to eneka moi laga awaz eneka mitha hobo koi kena gana nokurai ase. Samajh rahe ho? Samajh rahe ho aap? Bro, eko kobi na. Aya, ami tu khushi la kotha opor te alag tu eku kobole nai o. Mon di ahi na ekdum na khushi koa tu dunia te log napai sala khushi khan tu yate ahi na log paise de. Aro first apni khan ke sob ke bishi thanks. Yate mon laga brother sister kiman ase, bishi support paise, bishi ekta age journey jabole karne bi ekdum mon dangor kurise bishi manu para. Etu karne brother la family members khan ke bi aro bishi thanks. Ami la channel bishi manu para visit kurina ase, comments te bi bishi manu dikhise. Thank you. Finally, etia ponchi jaise Japhalong. Aji tu moi yate din par karne aha ase. Aji aha tu etu ase, etu ase. Apni khan ke etu dekhabole karne aha nohoi. Aji aha tu etu moi la friend. Etia koi thaka laga. Apni khan ke bi log kuri kena ki ase koi dibo. Aro etu Longkai laga moi la friend khan bi mati kena ase. Tai khan ahibo na ahibo najane. Tai khan ahile bhal, ahi de eneka koi kena ase de. Apni khan ke moi kobole mon howa tu etu PKL tu bicycle para berai. Aro ama khan jaga te tu hill jaga bishi ase. Etu para thakai kena berai, nohole bukhi kena berai. Eneka berai thaka manu ekta ase, to apni khan poila etu sai lobi. Kheti kati ase. Bhal ase na, jinibo to. Hi. Kunba jaga te cholai kena berai, aru kunba jaga te thakai kena eneka dukh para berai kena ase etu para. Tai eneka berai thaka time te aru tai laga family khan ki ki hoise nuhuni bole karne prathana te bi tai ke eneka yad kuri dibi de koi kena apni khan ke janai di ase. Brother, apni yate Mon te aha toh kineka lagi ase? Aro yate la manu khan kineka ase? Etu khan olop share kuri dibi na. Acha, first of all, moi Isor ke bishi thanks di ase. Aro yate brother duita, apni duijon ke bishi thanks di ase. Apni duijon kam sam sob chari kena aji moi karne enia time ulai di kena apni khan loi kena apni duijon para enia loi kena brother bishi thanks. Plus ami ekta yate moi ketia Mon punchise, moi manu para, manu ekta para kun ase najana manu ke kinika morom dikhabo lage, kinika morom baji kurina thakibo lage, etu la moi bishi hikise, morom bi bishi paise, support bishi paise. Plus ahi kena location jaga alag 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 jaga ini manu kotha koa lagai huni thaka, manu la video te dikhi thaka laga, aji spot te ami pongji kena eman sundur jaga aro manu khan hoile bi eman bhal, adat nimsim hoile bi eman bhal, manu ki notun manu ase, tai tu enika ase koina eku nachari kena hodai din ekilo thaka nishina, ekilo te ami khan thaki na aha nishina, enika welcome kurina thaki na aha tu aji tak ami Mon pongji kena thaka tu ekdum khushi para thaki ase. Aji bi etu nishina aro bi eman din sundur ekta te, eman bhal jaga ekta ami ke visit kuribo karne loi kena aha tu bishi thanks. Aro brother la family members khan kiman jon ase, apni khan bishi thanks janai di ase. Apni khan pra narukhi na moi la channel te bi support kuri dibi, aro ami la family members khan hoile bi kiman jon ase, apni khan pra jai na brother la video te bi, channel te bi visit kuri dibi koi kena moi etu bi janai di ase. Thank you. Jaflong te ahala naam te olop khushi kotha ekta duita share kuri dibi. Acha, sobke Happy New Year. Aji toh Sunday din ase, hoile bi after church aha ase ami khan. Kile Mister PKL toh tai aha kali morning pra tai Longwa te jai jabole ase. Tai karne time ekdam short hua pra. Etia brother Pong moi jun yate ahi kena ase. Toh moi bi etu Chapat Longwa toh aji first time aha ase, visit kuri ase. Mane manu la channel te noksa te dikhi thake, hoile bi aji first time visit kuribo, ami bi bishi khushi pai ase, ekdam joldi sabole mon ase. To sob family members khan ke ami request kuribole mon howa to, ami khan laga kam hi howa pra koi thaka ke bia napabi. Moi la channel ke bi para tak support kuri dibi, apni khan support kurile moikhan age te jabole ase. Apni khan support nukurile to moikhan to age te jabole bishi aro alag alag notun gana banabo koile bi apni khan la support dikhi kena hi moikhan interest pai. Brother ke bi, moi ke bi, apni khan para tak support kuri dibi de koi kena aji la din yate aha khushi naam de ami bi etu koi di ase. Thank you. Hai, ye to banda hai. Etu para etu tiak, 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 tiak khali. Etu pasor te share thakibi, yate vek, vek. Brother la channel te bi aro share thakibo, niche te na, pak, pak, pak. Last time miang, miang manager. Aji la khalwa kiman ase etu brother Chawang tai para sponsor kura ase. Welcome to Chaphalong. Aji tu moi apni khan ke Chaphalong dekhabo. Nohole apni khan ke Chaphalong tu enika ase kobo koi kena aha nohoi. Aji tu moi kile aise etu Chaphalong te koile tu enika bera time te video khan na banai le bi bhal nai. Apni khan opor te notun sal ase etu para video khan bi olop banai lobo koi kena moi enika kura ase. Aji tu main moi aha tu Mister PKL tai laga channel nimite aha ase aji aha tu de. Dusra jaga para ahi kena ama la mon bi enika ase koi kena ni dekhai le tu bhal nohobo koi kena aji tu PKL logote ja ase etu brother Chawang moi duijun. Etu para bhabna kurise moi bi apni khan ke notun sal ase. Olop tu moi bi video tu bandai to notun sal nimite na. Etu para video tu enika bona ase, bia napabi. Brother Chawang para ki koise janise? Etu jaga para ki koise? Hanging bridge na? Etu jaga para oh to ponchi kena wing jabole. अच्छा, हमको सिखा रिया है। Ekta bonai le bhal koi ase. Abi wing aibo, jabi. Abi aru wing. Chuti. Etu Chaphalong te ama khan pongcha time te kunba chokri khan extra paile kiman bhal ase. Aji la din te. Moja bole laga. Ki kobo? Dunia te thaka time te eneka enjoy kuribo lage. Ketia mori jabole najane. Hey, hey. Etu brother bhai, tai sob photographer. Handsome boy. Etu brother Ayub tu, etu bachpan laga moi la ki jigri dos, bachpan laga moi la classmate. Many years log paise, khushi paise, brother Bomang ke bi. Aro subscribe nukura khan para tak subscribe kuri thakibi, upgrade kuribi dei. Age tu koa nisina vek, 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 vek. Oi, vek, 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 vek maribi. Oi. Wait, wait, wait. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Hi, Gobina. Kote ase koa? Hey, hey. Ha. Ai, nadikhi, nadikhi, nadikhi. Chalo, cheers. Aji laga. Cheers. Bishi nakhabi de, nisa hobo de. Nisa para khabi. Kha lo, aji to pura eneka ase de. Etia to khabole ahi to. Etu ngap ngap khabole ase de, etu to. Ngap ngap. Kun pani khabole mon ase, pani khabi. To etu ase, guys, koa nishina. Etu, yes. Aise na? Aise, dubi? Hoi. Acha, acha, bishi bhal. Apni khan la bosti tu bishi bhal ase de. Aise na, aise, aise to. Hoi. Niki? Eta camera chuti lena ha, tu kana aina ase, ghor kina ase mane? Hoi na? Chalo. Mamma mia. Papa bia. Ye hoga, chips. Bia manu hoile bi. Eneka dikhi ase, sundur. Hi. Hey. Bishi enjoy kurise ahi na. Thank you so much, brother. Moi ekta kobo mon thaka tu, ahibi, kot kot jaga pra hoile ahina visit kuribo pare. Yate eku expenditure nai. Apni nijor la kha loa, nijor ki bhal cheez to anibo pare hoile khali etu tri state to nanibo lage de yate. समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? Yes, right. Enia kuri kena ahi kena apni enjoy kuribo pare. Waste saman to apni sap sapai kuri kena jolai kena noishe hoile apni nijor ghor te loi jabo pare. Apni la ghor letera rakhile bi etu jaga to sapha rakhibi na, etu bi janai di ase. Thank you. Bishi enjoy kurise. To ulabo. Chalo, chalo. Gana kuri kuri kena tai bishi dukh paise aji. Aji gana kuri kuri. Aji bishi enjoy kuri loise. Yate visit nokura khan yate ahi kena sai lobi, jaga bishi bhal ase, sundur ase. Ami bi aji first time saise. Ekdam solid, ekdam bhal ase. Etu karne maiki hobi, mota hobi, bura buri sob ahibi de koina etu janai dise. Thank you, bye bye. Aro etu Chaphalong te aha toh bura khan pra chukri khan bi loi kena ahibi koina janai dise. Asa ase na? Sai ta ayi thasi ase. Bura khan pra chukri khan pukhi na ahibi. Aji laga enjoy toh YouTuber khan jama kuri kena mamuli enjoy kurise naki. Aro apni khan ama khan iman manu laga channel te dikhile bi apni khan la support aro apni khan la morom lagi ase. Enika apni khan pra support kuri thakile ama khan aro enjoy kuribole, berabole bishi interest hobo. Etia toh ama khan enjoy, bishi enjoy kuri dise. Bhabna te bi thaka nai eneka enjoy kuribo koi na. Toh aji koi ama khan ekta, duita, tinta, charta, pasta, pasta vlogger khan jama kuri kena toh over fun kuri dise. Aro etu opor te aro brother Ayet bi ama khan logote bishi enjoy kuri dise. Toh aro etia toh back kuribo. Aro dekhabole khan toh eku nai. Next video rukhi thakibi. Next te aro enjoy kuri ase, kote jai ase, etu khan toh next te aro dekhai thakibo. Chalo, bye bye. Bye bye, bye bye. Sayed, bye bye. Cho, bye. Cho, next te log kuribo.